Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Dimans le 26 Mars. Nou pou konmans avek bann gran tit. Alors, dan bilten tanto, nou pou annan dyosez Anglikan ki fet son 50yenm laniverser avek en lanmes spesyal kot Katedral Sen Pol. Piblik i pli apresye televizyon SBC avek radyo Paradise FM konpare avek lezot stasyon dan pei. Sa in sorti dan en sondaz lodyans ki SBC in fer. En group zenn i aprann bann pratik soutenab dan domenn lagrikiltir atraver en latelye ki SIA in organize. Lerozyon dan lagon Cascade pe afekte konblaz kot highway in konstri e bann lotorite konsernen in konmans travay pour anpes sa sitiasyon agrave. Nou pou aprezan vwar bann detay. Sa lannen i fer 50 an depi ki letablisman dyosez Anglikan isi Sesel, depi ler ki bann premye misyonner Anglikan ti konmans ariv Sesel dan bann lannen 1800, legliz Anglikan ti form parti dyosez Anglikan Moris. Se nek an 1973 ki Sesel ti etabli son prop dyosez. Kongregasyon Anglikan in konmans selebre sa zibile lor e ozordi ti annan en lanmes spesyal kot Katedral Sen Pol. Madanm Ruby De Silva i abitye al lanmes kot parwas Holy Saviour Anse Royale, me ozordi in fer sa deplasman pour vin asiste lanmes kot Katedral Sen Pol pour fet 50yenm laniverser kreasyon dyosez Anglikan isi Sesel. Madanm De Silva i esey tou son posib pour li pa mank son lanmes, akoz pour li, lanmes i pa zis en moman pour lapriyer, me en loportinite pour osi konekte avek lezot manm kongregasyon Anglikan. Mon manman in batiz nou dan legliz Anglikan e in montre nou sa lafwa. E depi tipti, in fer sir ki nou tou, mon annan en ser ek en frer, ki nou touletrwa, nou vin nou lanmes tou le Dimans. E in fer sir ki nou'n al nou church school, nou'n konfirmen en an, alor sa in vin en koutim, me selman in fini en vin dan nou ki nou bezwen al nou lanmes, nou bezwen al praise nou Senyer akoz Bondye, through Bondye, through Jesus, i nou annan relasyon personnel avek li, alor sa in ganny enkilke dan nou e nou vini akoz tou ou soufrans, tou keksoz ou met devan li. En kantite fidel ti'n vin asiste sa lanmes. Parmi ti osi annan Madanm Micheline Georges, ki plizyer zenerasyon son fanmir in annan en latasman spesyal avek dyosez Anglikan. Li osi i anvi form parti sa gran moman, akoz depi ler ki bann premye misyonner Anglikan ti konmans vin Sesel, dan bann lannen 1800, legliz Anglikan ti tonm anba responsabilite dyosez Anglikan Moris. Ti fodre atann plizyer deseni pli tar, le 25 Mars 1973, ki dyosez Anglikan isi Sesel ti kree. Mon granmanman, manman mon papa, ti en lorganis isi. I ti apel Timé Bossy, apre i ti vin Madanm Fernand Westergreen. E i ti tre zenn kan i ti zwe lorg isi. I ti annan apepre 8 an, i ti en fenomenn vreman mizisyenn. I ti dan choir isi, me ler i ti annan 8 an, i ti asiz lo son nennenn ki ti pedal son lorg pour li akonpanny servis isi Sen Pol. E mwan mon'n grandi dan sa fanmir, bann Bossy, bann Westergreen. Mon tantin Sophie Westergreen ti organis isi. E mwan, mwan zanfan Sen Pol. Mon'n batiz isi, mon'n dan choir isi, mon'n dan Girl Guide isi, mon'n montre Sunday School isi, dan letan Miss Waller, Victorine Waller, avek Manmzel Doris Laision. Mon'n grandi isi, mon'n marye isi, mon zanfan in batiz isi, e mon ankor en zanfan Sen Pol. E mon lafwa i vreman enkrwayab, for, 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 menm tou keksoz ki'n ariv nou legliz, ki'n ariv mwan personnelman, mon'n touzour debout lo en miray solid e mwan kretyen a tou pri. Dan son lapres, Larsevek Emerit French Chong Him, ki ti premye Seselwa pour vin levek dyosez Anglikan Sesel, ti retras lakonplisman legliz Anglikan e in osi koz lo rev legliz pour sa prosen 50 an. We've been called to play a role which is out of proportion with our size. konman en pti dyosez, konman en pti dimoun, dan tou, tou pti kwen Praslin, en pret in sorti. Depi Mon Plaisir ziska Salazie. Kote nou pou ale prezan, kot nou'n arive? We have to continue to take the Lord's message. We need to launch out into the deep. So I appeal to the IBC and the Investments and Building Committee. You've got so many projects, but have the courage, like we did in the past, to make it happen. I annan keksoz pou fer. Anse Boileau, St. Lucy's Church, Father, we pray, nou priye, Bondye Papa, ki ou a fer Saint Lucie vin debout ankor, St. Mark's, St. Anne's, Holy Saviour's Rectory, St. Stephen's Church on La Digue, the Cathedral Hall just next door, Diocesan Home for the Elderly at Ligneul. We put these things on hold, but we need the courage now to say, "Stand up and walk." We need to review the Diocesan Magazine, which has been abolished for so many years. This is our history. We need to hear the SOSs of our people for healing and restoration. Prezidan Wavel Ramkalawan ek son madanm, lezot reprezantan gouvernman ek lezislatif, e reprezantan dyosez Anglikan dan larezyon, e osi byen reprezantan Legliz Katolik, ti'n vin sa servis. Larsevek James Wong ti remersye tou dimoun ki'n ede bati Legliz Anglikan Sesel, e ver lafen lanmes, Prezidan Ramkalawan ti osi briyevman adres kongregasyon. It's been a wonderful, wonderful journey. It's been a wonderful adventure, and it's one that I would come back and repeat if I had the opportunity. So pour tou sa la, nou dir Bondye mersi. E mon napa okenn dout ki pou dir Legliz Anglikan pou kontinyen zwe sa rol pastoral pour nou akonpanny nou bann dimoun, pour nou kapab donn zot sipor, e byensir, dan lasosyete, pour nou kapab fer sir ki nou sosyete i konbat kont en kantite sa bann fleo, sa limoralite ki renye. Dyosez Anglikan pe organiz plizyer aktivite sa semenn pour komemor sa laniverser 50 an, ki osi koensid avek zibile lor kreasyon provens Anglikan dan Losean Endyen. E pour sa lokazyon 50yenm laniverser dyosez Anglikan, Prezidan Wavel Ramkalawan in osi anvoy en mesaz felisitasyon. Dan son mesaz, Prezidan i dir ki pei i rezouir avek lakominote Anglikan a lokazyon sa selebrasyon e labonte e benediksyon Senyer lo dyosez Anglikan Sesel. Nou rekonesan, Prezidan i dir, pour fidelite bann ki'n servi sa dyosez e atraver zot, pour lenportans minister pastoral ki'n ganny egzerse. Zibile Lor i pa selman en letap enportan pour bann fondater legliz, me i osi reflekte 50 an lagrandisman lafwa Anglikan. Prezidan in dir ki Senyer in prezerv lafwa Anglikan e in demande ki nou reste eternelman rekonesan pour krwayans spirityel kongregasyon ki pe kontinyen ogmante e parmi bann klerze. Prezidan in azoute ki pei i rekonnet rol ki legliz Anglikan in zwe dan ledikasyon bann zanfan. E pandan en dokimanter lo 50yenm laniverser dyosez Anglikan lo Radio Sesel demen Lendi, 7h30 diswar, e osi lo televizyon SBC 2, 7h10 aswar. 80% bann partisipan en sondaz ki SBC in fer sa lannen i dir ki zot satisfe ouswa vreman satisfe avek travay ki SBC pe fer an se moman. Sa sondaz ki'n fer okour de semenn ant le 15 Fevriye ziska le 1 Mars, in vwar pli bokou partisipan ki oparavan, sa i 1881 partisipan. Nou konn plis konteni, in annan plis konteni lokal e in annan mwens problenm teknik, ki i bann pwen ki'n sorti dan sa sondaz ki SBC pe al konsantre lo la pour amelyor son servis ki ofer. Sa 1881 partisipan sa sondaz ki SBC in fer sa lannen in reponn bann kestyon online e osi fas a fas. Sa lakantite partisipan i pli gran reprezantasyon lodyans SBC konpare avek dernyen sondaz ki ti fer zis online e ki ti annan zis 402 partisipan. Rezilta sa sondaz in enn ki tre pozitiv. 80% dan sa plis ki 1800 partisipan in swa satisfe ou tre satisfe avek travay ki SBC pe fer an se moman. Lo kote servis televizyon, 71% bann partisipan in dir ki progranm lokal ki pase lo SBC i byen e enteresan, e sa i en logmantasyon sorti 37% an 2021. Touzour lo kote televizyon, 69% partisipan in vwar en amelyorasyon dan bilten nouvel okour sa dernyen 12 mwan, konpare avek 24% an 2021. Zis 7% pa'n dakor ki in annan amelyorasyon dan bilten nouvel ki SBC i pase. Avek sa bann bon rezilta, televizyon SBC in ganny klase konman stasyon televizyon lokal pli favori parmi lezot stasyon televizyon dan Sesel, avek 65% bann partisipan ki'n klas SBC konman zot favori. Sa i premye fwa ki stasyon televizyon SBC i ganny klase pli o ki lezot stasyon lokal depi ki sa sondaz ti konmans ganny fer an 2018. Lo kote radyo, dapre sif anrezistre dan sa sondaz, Paradise FM in mentenir son plas konman stasyon radyo pli favori dan pei, avek 70% pour en senkyenm lannen konsekitiv. Radio Sesel li i dezyenm avek 26%. Bann partisipan in osi rekonnet lenportans prezans SBC lo bann diferan rezo sosyal, platform YouTube SBC, i annan plis ki 27,000 dimoun ki'n subscribe e i annan 53,000 dimoun ki pe swiv paz Facebook SBC. Responsab Marketing, Multimedia e Corporate Affairs kot SBC, Derek Yongkong, i dir ki lenvestisman, fason travay e stratezi i bann laspe ki'n fer annan sa rezilta pozitiv. Nou annan bann targets ki nou set dan nou stratezi travay, nou annan sa kot nou apel nou plan, nou egzekite, apre nou review. E si dan kote review, si nou fer en progranm, nou bezwen fer en nouvo progranm, nou bezwen 3 months down the line, 6 months down the line, nou asize, nou revwar si sa progranm pe byen fer, si tou dimoun pe met zefor ladan. Nou osi ekout lodyans an kantite. Nou pa zis ignore sa bann kritik ki nou gannyen, bann sizesyon ki ganny met devan, sirtou dan nou audience survey. Sa osi nou priyoritiz li, nou vwar si nou annan ase bidze pour met ladan, e si annan, nou met bidze, nou met resours imen oubyen finans, ki at the end of the day nou ganny en bon prodwi. E anmenmtan nou esey enkilke dan dimoun dan SBC kot nou fer nou mye, ki nou met 100%, at least, met maksimonm dan en prodiksyon oubyen dan bann servis ki nou ofer. Sa sondaz in osi enkli bann pwen ki lodyans i krwar SBC kapab amelyor lo la. E Msye Yongkong in dir ki SBC pe pran sa bann pwen konman priyorite pour travay lo la. Annan plis konteni kreol dan nou bann programasyon televizyon. E nou'n fer ase bokou, mon krwar, dan lepase, dan sa dernyen 2 an, kot nou'n esey fer nou mye pour annan bann prodwi, bann konteni kreol, e nou pe osi esey travay avek dimoun aleksteryer, bann prodikter aleksteryer, zot prodwi kot zot, dan zot production house, e nou asiste avek zot. Sa i en fason pour ganny en pe plis konteni. Nou annan osi kot nou bezwen vwar si, koman nou bezwen annan plis konteni nouvel an kreol. E mon krwar osi nou bezwen vwar osi fason ki nou annan en pe plis mwens bann problenm, bann pti problenm teknik nou rankontre detanzaot, vwar konbyen nou kapab minimiz sa. SBC in remersye manm piblik ki'n pran sa letan pour reponn sa bann kestyon, ki'n donn en lide lo nivo travay ki SBC pe fer, e osi sa dizenn dimoun ki'n fasilit sa legzersis. Msye Yongkong i dir ki SBC i reste angaze pour kontinyen amelyor bann servis e prodiksyon, anmenmtan pour kontinyen konsolid lo son bann pwen for. Lafason pour plante, prezerv delo avek bann pratik soutenab i parmi bann diferan teknik ki bann etidyan segonder, osi byen ki sant profesyonnel pour lagrikiltir in aprann dan en latelye. Bann diferan lazans, endividi, lenstitisyon dan domenn lagrikiltir in partaz zot konesans lo sa size. CTCA, en lorganizasyon non gouvernmantal ki promouvwar devlopman soutenab parmi bann zenn, ki'n organiz sa latelye. Enn bann legzersis ki'n deroule pandan sa latelye, bann partisipan ti bezwen partaz zot lopinyon lo bann topik. An tou, ti annan kat topik, sa i lagrikiltir e sistenm manze, lagrikiltir e teknolozi, lagrikiltir e madanm e zenn, e lagrikiltir e delo. Bann partisipan ti ganny divize dan kat group, sakenn ti ganny en topik pour koz lo la. Shadrack Joubert, Vanessa Furley e Amy Otar ti parmi bann etidyan ki'n swiv sa latelye baze lo bann pratik soutenab dan domenn lagrikiltir. Zot koz lo sa ki zot in aprann. En pe lo ki pe ganny fer Sesel lo kote sustainable farming li menm. Aprann en bon pe lo ki sa NGO li menm i pe anmennen devan, ki lenformasyon zot pe pase, nou pe war pour konmsi ki en bon pe lenformasyon pe ganny pase, selman i pe ganny pase en pe anba anba. So nou pe aprann ki i annan keksoz pe ganny fer, mon anvi war plis ankor. Parey la nou pa'n vreman ganny bann lenformasyon egzakt, selman parey pour bann prensip. Parey nou ti a kontan vreman pour al aprann byen bann prensip vreman e la nou kapab bouz pli lwen. Mon'n aprann lo ki mannyer pour plante, ki mannyer pour zot manage zot biznes, ki mannyer pour peye ler ou trade avek bann lezot dimoun, ki mannyer ou ganny ou larzan pour peye. E ki mannyer bann plant, bann fler, ki mannyer i marse, ki ou mete dan bann fler, ki mete bann plant ki ou pe al plante. Nou'n aprann plis lo agrikiltir, mannyer pour plante, mannyer pour fer biznes. Apre, nou'n aprann nou bann problenm delo. Par egzanp, letan lapli i tonbe, i tonb en ta delo. Prezan bann later i, like, i mou, prezan bann plant pa kapab pous byen. Lo son kote, konseye teknik SIA, Axel Bodwell, i dir ki bi sa latelye se pour ganny pwennvi bann zenn e aprann kwa ki deza pe marse e anmas lenformasyon. Lo kwa sa vreman sustainable agriculture, kwa sa climate smart agriculture, ki Departman Lagrikiltir pe fer pour fer ki Sesel i bouz ver en sustainable agriculture. Nou annan osi bann speakers from diferan lorganizasyon, par egzanp, Dokter Barry ki sorti, ki ti pe reprezant de lorganizasyon, Grand Anse Mahé Farmers Association, ensi byen ki FAO. I osi ti annan DBS ki'n vin koz lo zot Agricultural Development Fund Scheme pour bann, kot bann zenn i konnen en pe plis ki mannyer zot pou apply pour sa bann scheme, ki bann diferan kriter zot bezwen meet. I osi ti annan bann Chief Agricultural Extension Officer, Mrs Sandra, kot li i pe reprezant lagrikiltir, Departman Lagrikiltir, kot i'n eksplik bann zenn kwa sa climate smart agriculture, e pou osi annan en speaker from lekol lagrikiltir li menm, ki mannyer zot pe bouz ver, ki sa nouvo sanzman ki lekol lagrikiltir pe mazin enplimante, ki nou ekip nou bann fermye in terms of pa zis mazin fer lagrikiltir konman en karyer, me osi konman en biznes li menm pour sa bann zenn ozordi. I dir ki SIA i anvizaze fer ankor bann aktivite parey. Sa bout highway ki ant ronpwen Providence ziska airport ti ouver boner lannen 2000 e i bord avek Lagon Cascade. Avek mouvman lanmer dan Lagon Cascade, lerozyon pe afekte sa konblaz lo ki highway in konstri e lotorite konsernen in konmans demars pour esey rod en solisyon pour anpes sa problenm agrave. Cliff Hermite, ki annan 54 an, in reste preski tou son lavi Talbot Cascade. I rapel kote konblaz ki highway ki al bor airport i pas lo la ti ete letan ti'n fek fer, e kantite ki'n degrade avek letan akoz lerozyon. Kot sa sed i ete, mon met sa demarkasyon pour zot war egzakteman. Se sa ti balizaz letan ti fouye inisyalman. Nou later ti arive ziska laba, nou pye sed partou ti annan la partou, i ti ale ziska laba. Ozordi nou war pour dir mangliye in antre en pe lo nou, sa degradasyon in ale, in ale, in ale, ziska isi anler partou, nou'n perdi tou sa later. Mwan, annan mwan 54 an mon pe reste isi, 53 an apepre depi ler mon'n vin reste isi. Zanmen mon'n war bann mangliye. Mangliye in vini, in fer konblaz la, ki nou'n war sa bann mangliye la. Oparavan nou ti zwe foutbol partou la, nou ti zwe partou la, nou bennyen partou. Ti annan goumon gran fey, parey nou tou nou konnen, nou ti tanp kazye, bann pti kazye koko, nou tanpe ganny pwason. E sa in vin apre, in fer disparet nou paloud tou. Sa konblaz ti fer an trwa porsyon. Sa proze ti konmans an 1985 e i ti termin boner lannen 2000. Pandan letan ki konblaz ti pe fer, Cliff ti parmi bann dimoun Cascade ki ti demande ki annan en lapas pour bato. Pa konn lezot dimoun, selman personnelman mwan, mon ti fer zot remarke pour dir sa fason fer ki zot pe fer, i pa pou byen. Akoz ou pa kapab zis vini fouy en lapas ki ou annan bato pe monte desann, ou annan sa bann labou ki kontinyen akimile, ki sorti anler partou ki desann, i pou bouse en zour e i pou degrad nou highway. E personn pa'n ekoute. Personn pa'n ekoute. Nou dir zot fer rock hammering, personn pa'n le fer, personn pa'n ekoute, zis zot in fer li koumsa menm. Sa delo sale li menm, li la sa mannyer i ete la, i pe degrad tou nou semen la. Ou kapab war kot ti ete depi avan. Orizinalman zot ti laba, later ti laba, nou tou nou'n perdi tou sa la. E nou ankor pe ale menm. Erezman nou napa en volim bato ki pe mont la konmela. Sansa ti pou'n fini degrad plis. Sa laroul ki sa bato i fer la, li ki monte ki degrade. Ler laroul i tap ladan la, i degrad sa later, i degrad sa later, i degrad sa later. Kan ou pou mont dousman si ou le, i annan en mouvman ki sa delo i fer. Apre mare o ek mare desann osi i fer son mouvman, i degrad li. Konmela, bato Cliff i pri swa Talbot oubyen kot bazar Cascade letan mare i ba, akoz i annan tro bokou labou ek gravye ki'n akimile dan sa lagon Cascade. Letan nouvo bazar Cascade ti pe konstri, ti annan en pe labou ek gravye ki ti ganny tire, me sa problenm pe persiste. Nou bann peser isi anler Talbot, se ki ler lanmer sek, nou bezwen kit nou bato anba laba, e nou pa kapab fonksyonnen pour nou monte. Nou bezwen esper lanmer plen pour monte, e esper lanmer sek pour desann. Be oparavan nou ti napa sa problenm, tan ti napa konblaz. Nou ti sorti la, nou ti al la koumsa. Be apre, ler nou fer konblaz, nou ti bezwen mouy kanno deor lot kote konblaz laba. Apre la nou'n lager lager pour nou kapab ganny en lapas pour nou antre anndan la kot nou. Lotorite distrik i konsernen avek sa sitiasyon dan lagon Cascade e zot an diskisyon avek bann biro konsernen pour adres sa problenm. Konman lotorite distrik, nou'n deza fer demann avek lanvironnman pour nou gete si nou kapab desilt en pe sa channel. Avek lapli ki pe kontinyelman tonbe e bann konstriksyon, so i annan ki'n vin devan nou, ki'n met devan pour dir in ariv ler pour nou desilt sa bann landrwa. I pa zis sa bout, parey ou pe dir mwan, sorti kot Talbot, nou osi annan sa bout pli ba, Petit Paris osi tou, ki dan nou plan. I annan diskisyon ki lanvironnman in konmans fer ek CCCL pour nou gete ki bout ki nou kapab fer, eski lagon kot Petit Paris. Nou osi annan SFA ki nou pe met li an, nou annan diskisyon ansanm avek zot osi, akoz i enkli bann peser, pour nou gete kwa ki nou kapab fer. Pour le moman, mon pa kapab dir ou nou annan en funding pour fer sa, me selman i enn parmi nou bann azanda, konman bann keksoz ki nou anvi fer. An plis ki sa, menm si bato i bezwen al lo en vites maksimonm 5 ne dan sa lagon, i annan bato e jet ski ki al pli vit ki sa, e sa i entansifye lafors laroul ki pe kontinyen manz sa konblaz. Akoz diskisyon ki nou'n annan avek toulede parties, lasosyasyon peser, osi byen ki bann jet ski users, se ki a le moman ki nou konmans pa respekte sa, sa dimoun i ganny ban pour servi, akoz parey jet ski users, pour zot servi de, pour zot ganny akse, zot bezwen slip. So sa i pou ede pour, si zot anvi servi sa fasilite, la zot pou bezwen respekte lord. Pour ede ralanti lavites lerozyon ki pe afekte konblaz, Departman Lanvironnman ti'n konmans plant mangliye dan sa lagon. Anba en proze EBA, 2 an pase, 3 an pase menm, ki nou ti konmans, si ou le, plant en pe bann mangliye. E sa i ti pou parey sa proze ki nou ti fer Roche Caiman. E si ou pas Roche Caiman ozordi, ou pou war en bon pe mangliye in, si ou le, stabiliz sa bann embankment. Me isi ki challenge nou pe gannyen, se ki i annan en channel ki bann bato i servi, bann peser i servi pour zot antre avek zot bato. E letan zot pase, si ou le, i koz en pe disturbance, sa mangliye pa settle e i kree, si ou le, sa bann tibilans la, e ki fer ki i manz, kontinyen manz sa embankment. E ler sa i arive, nou vwar ki letan bann divan i vante, nou vwar bann pye sed i tonbe. E ler sa bann pye sed i tonbe, ti bann gro kopo later, bann gro kopo blan d'Espagne, si ou le, coral fill. E la ki sa lerozyon i vin pli sever. So, pour nou, si ou le, redwir sa, se ki ou kapab fer li avek rock hammering, byensir, me pou kout en bon pe larzan. So, ki nou lide se ki nou plant mangliye avek lezot vezetasyon kotyer pour ki i kapab en natural means, en natural measure, e osi i ava annan bann benefis parey i kapab anmenn biodiversite plis dan sa landrwa. Met sa channel en pti pe dan milye pour ki i pa kree sa lefe negatif lo sa bann embankment ki baliz avek highway. E an fezan sa, nou bezwen transfer bann mangliye ki trouve dan milye, bann lespes, e sa i a kree sa lespas pour bato. Dapre Msye Labrosse, demann ki dimoun Cascade in fer pour konble later dan sa lagon pou osi bezwen ganny adrese dan sa proze. Nou pa le war bann dimoun i fer bann konblaz, I mean, en uniform, parey nou kapab apel sa, ki sakenn i fer son bout e ou vwar pour ki sakenn i fer son fason. I bezwen dan en fason kordinen, dan en fason uniform, pour ki i pa anmenn en lefe negatif lo sa lagon. So ki sa lagon i kapab fonksyonnen e donn son servis ekolozik osi ki idrolozik parey i devret pe donnen. So, nou lide, konsep se ki letan bann, si ou le, bann entities in dakor, nou'n regard tou bann paramet, nou'n tonm dakor lafason pour fer, etsetera. Byensir, vin avek funding. E ler tou sa bann keksoz in ganny diskite, in ganny, si ou le, dakor, la, si ou le, i pou annan en fason fer ki pou benefis tou dimoun, sirtou bann dimoun ki lo lakot Cascade. Trwazyenm edisyon konkour Miss Île de Palme pou fer sa lannen, touzour Praslin. Sa levennman i retourn lo kalandriye apre plis ki 20 an ki sa konkour ti lanse pour premye fwa. Madanm Angela de Chamoy Lablache i montre nou defile ki i ti fer dan konkour Miss Île de Palme 20 an pase, pandan premye konkour Miss Île de Palme. Madanm de Chamoy Lablache ti ganyan sa konkour ki ti fer an 2003. I rakont nou son parkour konman ganyan sa konpetisyon. Ti annan en bon pe nou fiy ki ti pran par. Pour mwan ti en fun experience, ou fer zanmi, ou rankontre bann stakeholders dan kominote. Once ou ti ganny sa pageant, se vreman distrik ki ti involve ou dan bann aktivite. Ou ti fer bann speech, par egzanp, lekol, ler ti annan bann aktivite pour lazenes, nou ti ganny envite pour fer bann speech. So, sete plito distrik menm ek komite ki ti involve nou dan bann aktivite sa bann letan. Mon krwar tou bann fiy, madanm ki'n deza pran par dan okenn pageant dan lepase, mon krwar zot pou dakor avek mwan ki i en leksperyans ki ou pa pou oubliye. 10 an, 15 an pase, ou dir, zot konmsi ou rapel dan Miss Île de Palme ou nenport ki pageant Miss Seychelles, i en leksperyans ki ede pour build ou, ou zwenn dimoun ki kapab enportan dan ou kominote, ki kapab ed ou petet demen dan career, ou i ed ou pour build up ou self confidence. So, la i zot sans, mon pe dir zot vini, vin pran par e ava en bon experience all in all. Sa lannen, Lazans Kreatif Sesel in deside pour reentrodwir sa levennman lo kalandriye aktivite lar ek kiliner Praslin. In deside ki pou pran par tou le zane a fin di mwa de Zilyet, so dernyen wikenn Zilyet. E pou annan en bon pe laktivite. So la nou'n konmans koze pour konn egzakteman kwa ki nou anvi fer. Nou'n pran lide pour refer Miss Île de Palme. Ou rapel lontan, ti annan sa laktivite, ti pran par, ti arive Berjaya. E mon krwar i en bon sans pour nou refer sa, pour fer bann zenn fiy isi Praslin refer en fashion show, bann keksoz ki annan a fer avek sa. Epi ou aprann koze lo mikro, ou aprann diferan keksoz, so mon krwar i en bon lide. So, mon'n apros dimoun Praslin, non selman bann Miss Île de Palme avan, me bann dimoun ki dan sa field, pour ed nou dan sa lorganizasyon. Sa konkour labote pe pran bann fiy aze ant 16 a 25 an pour partisipe. Bann kontestan ki ganny selekte pou annan 3 mwan davans pour prepare e se Steffi Almage ki pou travay avek zot. Vi ki mon war i annan potansyel dan marmay 16 an osi, so mon dir why not, annou met zot osi pour vin dan sa konpetisyon. Selman, byensir, nou bezwen laprouvasyon bann paran. Nou pou annan bann keksoz parey edikasyonnel ki zot pe fer sa zour, zot pou annan bann training, zot pou annan enn de keksoz ki zot annan pour zot fer pour sa levennman li menm. Nou pe fer li en pre-selection. So, maksimonm dimoun ki kapab vini pour vin fer sa pre-selection, zot welcome. Nou pou fer li la kot Laurier, 10 er bomaten. Mon ti a kontan ki bokou zenn isi lo Praslin, nou annan en ta zoli fiy. So why not come, debout, vin montre ki vreman bann fiy Praslin i kapab fer. Bann fiy pou ganny swazir le 1 Avril kot lotel Laurier. Lekol Segonder Praslin ti selebre lafet Lafrankofoni Vandredi avek en lazournen aktivite relye avek kiltir Franse. Parmi bann aktivite ki ti organize i preparasyon ek lavant krep, me tou ti konmans avek en lasanble tou an Franse. Lazournen pour bann etidyan lekol segonder Praslin ti en pti pe pli leze ki labitid. Lekol ti'n organiz plizyer aktivite pour lafet Lafrankofoni. I ti konmans avek en lasanble spesyal. Sekreter Zeneral Komisyon Nasyonal pour Lafrankofoni, Mira Savy, ti felisit bann etidyan sa lekol pour zot bon partisipasyon dan bann aktivite relye avek Lafrankofoni lo baz nasyonal. Pour cette année, je remercie spécialement les trois jeunes. Je voudrais les inviter ici, sur le podium. Ils vous ont représenté à l'ouverture officielle de la francophonie. Ils ont fait vraiment une belle pièce de théâtre avec les 10 mots de la francophonie. Et je voudrais vous demander de les applaudir fortement. Pandan sa lasanble, bann etidyan ti partaz plizyer valer ki zot panse Lafrankofoni i promote. I Departman Franse sa lekol ki ti organiz sa lazournen avek sizesyon bann etidyan zot menm. On a choisi la musique moderne qu'on va jouer pendant la pause déjeuner. Et après, les chansons qui vont interpréter pendant le show variété, ce sont eux qui ont choisi. La francophonie, c'est important pas que pour l'école, mais pour la communauté de Praslin. Et comme vous avez constaté, ici à Praslin, il y a beaucoup de talents. Quand on dit on va participer dans des activités francophonie, ils sont très motivés et je trouve qu'il y a un intérêt à faire ces activités ici à l'école. Apre lasanble, ler laplipar zanfan ti'n retourn dan laklas pour fer zot leson, de trwa etidyan ti pe prepar krep pour vann. Zot eksplik nou ki mannyer i fer, sakenn dapre responsabilite ki zot ti annan. De la farine, les œufs, du sucre, du lait, du beurre, sel, l'eau. On mélange le tout. Apre, dan en pwal, ou met dibер e fer fonn. Ensuite, on verse la pâte pour obtenir une crêpe. On peut le servir avec du miel, Nutella ou bien de confiture. Bon? Lo kote La Digue, ti Konsey Nasyonal pour Spor ki ti organiz en lazournen sportiv ozordi, e sa byensir pour selebre lazournen Lafrankofoni. Zot ti fer sa avek sipor Komisyon Nasyonal Lafrankofoni. Parmi bann spor ki ti'n ganny organize, i payaz taye, payaz bisiklet ek bann zwe tradisyonnel, kot tou laz ek abilite ti kapab partisipe, enkli bann aze ek otreman kapab. Ti annan trofe ek meday pour bann partisipan ki ti'n sorti venker dan bann diferan spor. Zofisye spor kot NSC pour La Digue, Olivier Nibourette, ti dir ki serten sa bann spor i bann spor ki Sesel in adopte avek Lafrans. Nou met petank parmi ki bann Franse zot pase, zot war en zwe ki zot konnen. E anmenmtan osi nou annan bann pti game tradisyonnel, parey tay dan goni, tay avek dizef dan kwiyer, bann pti game anmar lipye, Lego race, pour fer manrmay enterakte, akoz nou pe fer plis avek manrmay lekol. Anmenmtan bann kliyan ki vini, zot war ki nou annan osi bann pti zwe tradisyonnel ki, si zot pratike, zot osi kapab vini partisip ek nou. Sinon, kekfwa zot osi zot kapab anmenn sa avek zot, pratik dan zot bann pti aktivite laba an Frans avek zot fanmir. I en bon aktivite ki nou merit fer, ki fer tou le lannen. Me selman nou bezwen organiz li byen boner pour nou kapab etabli, nou konnen nou annan ase letan pour nou organize e nou met tou keksoz an ord. E vi ki isi La Digue i annan sa group Petitcot, ki i bann Franse menm. Alor, i vin en lesanz kot nou, nou kapab demontre La Digue, ki mannyer nou viv, e osi letan fer bann lesanz, bann Franse osi, letan bann komite Petit Cours La Digue i al fer lesanz Lafrans, zot osi, nou kapab anmenn nou kiltir, e bann Franse letan vin isi, zot osi, zot anmenn zot kiltir, e la nou fer en melanz ki vin Lafrankofoni. Nou'n ariv a lafen bilten pour ozordi swar. Dan en pti moman, nou pou annan nou nouvel spor avek Enrico. E an sa ki konsern sa dokimanter lo 50yenm laniverser dyosez Anglikan, sa pou pase demen lo Radio Sesel, sa pou pas 7h30 diswar, tandis ki lo televizyon, sa pou lo SBC 1, 7h10 aswar. E se la osi ki mon pou dir ou mersi bokou pour swiv bilten. Bonswar.